Kab mob sij kis ntawm kev nkaug nraug, noom nais theb, noom nais thiam, hom kaij, syphilis, xwb bacteria, los yog hais tias cov poj niam uas coj khaub ncaws dawb loj loj, txob txob khaus khaus, hlav nqaij rau ntawm tej chaw mos, ua pob xoo pob rau ntawm tej chaw mos, ua rau koj tej chaw mos nws yaig nws qawj los yog muaj kab nkag nkag. Koj hnov zoo nkaus li koob nkaug nkaug koj tej me ib ce, tej me ncej puab, tej me chaw mos, tab sis ntsia tsis pom dab tsi, hnov zoo nkaus li qaib thos. Koj ntsia tsis pom dab tsi tab sis hnov nqaij laim laim, hnov nkag cuag tsi npaum nkaus li hmob nkag. Kub kub qab xib tes qab xib taw, nruj nruj leeg pob tais, chua chua leeg, hnov zoj nrees rau koj tej me xwb qwb, noj tsis tau zaub tau mov li. Yog koj noj kiag ib hom zaub mov twg txawv kiag xwb, ces yuav ua rau koj tus mob huam kiag, ua rau khaus ua rau chua leeg, thiab cov mob uas pas tas hais los ntawd yuav huam tag nrho tuaj mus. Tshwj xeeb mas koj noj tsis tau cov nqaij uas tsiaj muaj tis li. Cov kab mob ntawm no yog leej twg tsis raug yuav tsis paub hais tias nyob tau meem txom npaum li twg, thiab yog ib hom kab mob uas koj mob lawm koj tsis xav tham qhia rau leej twg thiab. Es yog tias koj mob tus kab mob li ntawm no no ces txhob ua siab deb txhob ua siab hnyav, kav tsij maj nroos nrhiav ib tug tshuaj los kho. Nyob tsam nws yuav mob loj tshaj qhov ntawm ko ces yuav kho nyuaj. Kuv muaj zoo ib tug tshuaj uas yog tshuaj ntsuab yuav pab los kho. Txawm koj yuav mob hov ntev ob xyoos peb xyoos los mus lawm, los yog nyuam qhuav mob no tuaj yeem yuav pab tau thiab kho zoo los mus. Kuv tus tshuaj no kuv twb siv los tau ntau lub xyoo no lawm thiab pab tau ntau leej lawm, tsis tas li ntawd tus nqi los pheej yig thiab. Leej twg siv lawm puav leej hais tias zoo lawm thiab puav leej zoo tu qab. Yog leej twg yuav cov tshuaj no ntawm kuv, kuv tsis yog muag tshuaj rau nej xwb, tab sis kuv tseem qhia vib thi ncauj ke rau nej hav xam kom uas nws zoo poob kas rau nej kom txhob mob ntxiv. Es yog tias nej leej twg xav tau no ces tuaj yeem hu tau rau kuv tus xov tooj 02097778185, 02097778185, los yog tias Maim Npuaj 8562097778185, raws li kuv sau tseg rau ntawm no. Ho dhau ntawd lawm no los nej tuaj yeem hu tau rau hauv kuv tus Facebook profile uas yog Cua Tsab raws li daim duab kuv tso tseg rau ntawm no. Kuv tuaj yeem yuav xa tau rau nej txhua qhov chaw thiab txhua lub teb chaws, txhua lub sij hawm. Tsis yuav tshuaj los tsis ua cas, tab sis koj tuaj yeem hu tuaj nrog kuv pwb xam, kuv yuav muab lus pwb xam rau koj, qhia txoj ncauj ke rau koj sib tham thiab kho kom zoo. Es kuv Cua Tsab muaj lus ua tsaug ntau. Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas hnub no tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv dab neeg dab tuag channel no dua ib zaug ntxiv thiab. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuj yuav los nrog txoj me dab neeg Lukas. Nyob li Lukas ntu ntawm no los kuj yuav yog ntu 475 kiag lawm thiab. Yuav muab piav tham txhua ntxiv rau ntu 474 uas peb twb muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Thiab nyob rau hauv ntu hauv no los kuj yog ib ntu uas muaj zoo lub ntsiab lus, tham tau muaj ceem lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li, kuv ib tsoom me phooj ywg. Yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no mus, txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nqua hu thiab coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Tsis hais koj yuav nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, thov lauj zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv Lukas ntu 475 hauv no seb kuv ho yuav muab piav tau txawv txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Kaj ntug sib zuav pom kev txoog, sawv ntxov tsees nyob rau ib lub zos Hmoob, qaum tsev dawb vog pa taws ncho au niab, me suab tuav co dam dawg lawg dam dawg lawg, suab zom zeb qib qib qeb qeb, nrov ntshoo nrooj mus thoob plaws zos. Hnov me lau qaib sam quaj nqo qaib nqaj qawg, nrog rau suab aub tsem thiab suab niam nthe cov me nyuam sawv los mus ev dej. ntsuag qees cuag li cas. Pos huab niab rau puag pem tej kaum hav lub hnub tsis tau tawm, tej me nplooj xyoob nplooj ntoo mas sam lwg daws, tej me nas noog nyob rim tej ntug zej ntug zos mas quaj zom zaws. Maum qaib ntaus hlau, maum qaib ntaus hlau, nej mus dab tsi os, nej mus dab tsi os? Me noog ces quaj zom zaws hu zom zaws li ntawm no. Ua cas twb pom kev dawb vog, qaib twb khiav ris rws lawm, es nplooj npaim mam li xeev los. Vuag, ua cas yuav lig ua luaj tag kis no, kuv tsis hnov li. Nws los zuag tsuag tsuag nws cov plaub hau ntsim tsuag tsuag thiaj muab pav kiag. Sawv los no ua cas nws tus niam laus twb los ua tau tshais lawm. Nplooj npaim thiaj li hais tias, Ua niam laus, cas tag kis no kuv sawv lig luaj los txog koj twb ua tau tshais lawm. Kab Npauj thiaj li hais rau Nplooj npaim hais tias, Tsis ua cas, ntshe nag hmo mus teb los es koj sab sab, kuv xav tias nyob tsam koj tsis xis neej kuv thiaj li tsis tsa koj xwb. Yog koj sawv los lawm ces los mus npaj, npaj cov su, hnub no peb yuav mus hlais nplej os. Tab sis hnub no niam lawv mus hais tau ib co zog tuaj mus pauv peb zog es zog coob coob, npaj zaub mov kom ntau me ntsis, nyob tsam ib pliag ib co lawv tsis npaj zaub es thiaj li tau faib rau lawv noj thiab. Nplooj npaim thiaj li tias ua li ntawd. Ces Nplooj npaim txawm sawv zom zaws los mus npaj ntag. Hnub no Nplooj npaim lawv thiaj li tuaj mus hlais nplej, ces neeg zej zog kuj tuaj mus pauv lawv zog coob coob tas zog. Ib tug nyob rau hauv ces kuj yog Toog thiab. Toog thiaj li tuaj mus pauv Nplooj npaim lawv zog tib si hnub no lawv mus hlais nplej lauj. Tiam sis hnub no ces Nplooj npaim tsis kaj siab li os. Ua cas nag hmo nws ntaus ib tug kub hnyiab zoo li ntawd ne? Ntev ntev lawm uas kuv twb tsis tau npau suav li no lawm. Feem ntau lawm ces npau suav puav leej yog npau suav pom lub xeem fooj nkaus xwb. Tab sis ua cas hmo no ho lam npau suav pom li ntawm no? Qhov ntawm no mas tsis yog lub xeem fooj los ntsib kuv lawm, tab sis yog kev npau suav tiag tiag lawm. Nplooj npaim kuj tsis paub yuav muab piav li cas rau leej twg thiab. Ces hnub no Toog tuaj mus nrog Nplooj npaim hlais nplej ces Toog thiaj li tau hais rau Nplooj npaim tias, Nplooj npaim, ua cas ib ntus no kuv pom koj txawv txawv tas zog, lub xeem fooj los tsis pom tuaj saib koj, looj xwm los tsis pom tuaj saib koj, tab sis ua cas zoo nkaus li koj daj daj ntseg tas zog lawm. Puas yog tias nkawd muab koj tso es koj nyuaj nyuaj siab koj tsis qab los noj mov? Nplooj npaim thiaj li tias, Tsis yog, hais txog ntawm looj xwm wb tsuas yog phooj ywg xwb, ho nyob li ntawm lub xeem fooj wb yeej tseem sib hlub zoo li qub. Tab sis tau ib ntus no khwv khwv tas zog es thiaj li zoo nkaus li ib nyuag ntxaug zog xwb. Koj hais tias lub xeem fooj neb tseem sib hlub, ua cas kuv tsis pom lub xeem fooj tuaj nrhiav koj li, thiab twb pom hais tias lub xeem fooj muaj poj niam lawm no los siav? Nplooj npaim thiaj li tias, Ntawd yog cuav xwb os, lub xeem fooj tseem tsis tau muaj poj niam, ntawd yog kev sib to taub yuam kev xwb. Eb, yuam Nplooj npaim yuam, txawm hais tias peb tsis muaj hmoo tau los yog nej tus hluas nraug los kav liam, cia peb yog nej tus nus npaws xwb es sib tham yam li nkauj muam nraug nus xwb thiaj li tau ua ke. Txawm tsis tau sib yuav los tsuas tau sib pab li no xwb ces twb kaj siab lawm mas yuam. Nplooj npaim thiaj li tias, Yog kawg, kuv los tsis muaj ib tug nus li thiab, kuv ntshaw kom muaj ib tug nus npaws kawg thiab tiag. Lub sij hawm kuv mus ua neej lawm thiaj li muaj tus tuaj ntuas na. Toog thiaj li tias, Yog li koj ces cia kuv xwb. Ab Toog yom, ua cas hnub no koj tuaj pab peb ua teb tshav ntuj yuav kub ua luaj? Toog thiaj li tias, Ub, txhob hais li ko ho, nyob tsam ib pliag ntuj yuav los nag lauj, hlais nplej mas tshav yeej kub. Kab Npauj txawm luag luag thiab tias, Toog, koj tsis ntshai tias nyob tsam nyob nyob es hnub no koj tuaj pab peb hlais nplej ntuj cia li lam los nag los? Toog thiaj li tias, Yog tias tuaj pauv zog mas tsis los nag li, tab sis yog tuaj pab mas los nag xwb lauj. Nplooj npaim thiaj li nug rov qab tias, Yog li ntawd koj tuaj pauv zog los yog tuaj pab mas? Toog thiaj li tias, Ua yau Nplooj npaim, ib txwm kuv tuaj pab koj kuv twb tsis keev hais tias pauv zog li, tuaj no ces tsis tuaj pab xwb mas. Koj xwb es tseem pauv zog ua tus dab tsi ne? Yog lwm hnub txog peb, koj nquag los koj kuj mus, koj tsis nquag los yeej tsis ua cas li. Ntawm no yog kev txaus siab ntawm kuv xwb os. Ua cas koj siab zoo luaj na Toog, li ko ces ntshe ib pliag ntuj kawg los nag li lauj yom. Nkawd txawm sib tham li ntawd, ces Kab Npauj txawm tias, Nplooj npaim, twb yuav tav su lawm, koj los mus ua ntej nram tsev, koj los mus ua su os. Koj ua su siav ces tab tom tav su peb los mus noj su xwb. Nplooj npaim thiaj li tias, Ua li ntawd los tau kawg. Ces Nplooj npaim txawm tso liag tseg thiab los mus rau puag nram tsev teb los mus npaj ua su. Tab sis ua cas Nplooj npaim los mus saib no tsis muaj dej lawm. Ces Nplooj npaim txawm kwv tau ib lub raj xyoob tuam tswm loj loj tas zog luaj nkaus li ncej puab ntes nkaus li ib dag, mus rau nram kwj ha uas nyob rau nram qab teb. Mas lawv daim qab teb nrad muaj ib tug me nyuam kwj ha tsis loj, tab tom ntws los zoo da xwb, tab sis los mus tshuam kiag rau nram lawv qab teb. Mas tus dej no ntws tom ntug teb los mus ces los mus tshuam rau nram qab teb mas nrad yog ib tug kwj ha loj. Tab sis tus kwj ha no ces qhov lawv chaw ce dej ces twb tsis tau tshuam nram kwj ha loj, tseem nyob rau pem ib nta no xwb. Ces lawv tuam tau ib tug ciav uas tab tom ntws zoo ce da thiab los nyob rau tom ntug teb tod ces Muaj Npaim txawm kwv lub raj xyoob ntawd mus rau puag tom tus kwj ha me tod thiab nqa lub raj xyoob ntawd mus cug dej. Ua cas Muaj Npaim txawm cug cug dej nrov li laub li laub li laub, li lug li lug li lug li ntawd zoo nkaus lub raj nrov dej nrov li laub li laub hauv tuaj. Ua cas Muaj Npaim txawm hnov ib lub suab zoo nkaus nrov li lug li lug li lug no thiab. Muaj Npaim mloog zoo zoo no ua cas kuj tsis yog lub raj dej nrov thiab, nws xam pem xam nrad tsis muaj dab tsi, tab sis ua cas txawm nrov loj zus loj zus. Muaj Npaim thiaj li tig saib kiag nram qub qab no ua cas tam sim ntawd tib lub taub hau pam thawj lawm na, taub ntswg mas ntev nkaus li ib tshim npab. Lub qhov muag ces liab ploog, lub taub hau ces pam thawj lawm ua nplai thi zim, tuaj ob tug kub zoo nkaus li cov kub kauv, muaj ob tug txwv nkhaus vos luaj nkaus rawg ntev nkaus li ib txhais npab kauv yeem nyob rau ntawd. Muaj Npaim twb pom tsis tseeb li, tsuas pom liab ploog txaij zees tshwm plaws ntawm Npauj Npaim pob tw li ntawd xwb ces Npauj Npaim qw tib suab tias, Ab, dab tsi os? no xwb. Ces Npauj Npaim cia li hnov qab lias qhov ntawd tsis hnov lawm lauj. Nws lub raj dej cia li vau pheeb ais nrov nkhlauj nyob rau ntawm ib sab ces Npauj Npaim cia li hnov qab lias ntog nrov toog nyob rau ntawm dej ntawd, tsau dej ntsuav nyob rau ntawd. Ua cas Npauj Npaim niam lawv hlais hlais nplej twb yuav tas su, ab, ua cas Npauj Npaim mus ua su li cas lawm ne, tas no tsis pom rauv taws li. Me Kab Npaub, koj sim mus saib seb yog Npauj Npaim ua su li cas lawm, ua cas hnub no Npauj Npaim txawv txawv tas zog twb mus ntev tas no es tsis pom rauv taws li, yog nws tseem mus ua dab tsi lawm? Ces Kab Npauj thiaj li tias ua li ntawd. Kab Npauj thiaj li los txog no ua cas qhov cub tseem tuag nti xwb, twb tsis tau rauv taws li. Kab Npauj xam rau qhov twg los ua cas tsis pom Npauj Npaim, hu qhov twg los tsis hnov Npauj Npaim teb. Ab, Npauj Npaim mus plob sab lawm ho, mus plob sab tsis leej yuav mus ntev npaum no kab. Kab Npauj mam saib no ua cas tsis pom raj dej lawm, tej zaum yog Npauj Npaim mus kwv dej lawm xwb. Ces Kab Npauj thiaj li los rauv taws, rauv taws tau saib tsis muaj dej los ua zaub tiag. Ces Npauj Npaim tus niam laus uas yog Kab Npauj ntawd thiaj li raws Npauj Npaim qab tuaj mus rau tom hav dej saib yog Npauj Npaim ua cas, cas Npauj Npaim yuav mus ntev ua luaj. Ces Kab Npauj kuj nqa ib lub raj dej lawv qab Npauj Npaim tuaj thiab, ua cas tuaj mus txog ntua rau pem no, saib zoj rau nram kwj deg no ua cas nrov li lug li lug rau nrad. Lub raj dej ces pheej ai rau tom ib sab, ho pom Npauj Npaim ces pw pheej ai rau hauv hav dej twb tsis hnov lawm lauj, tsau dej daws nyob rau hauv xwb. Kab Npauj poob siab tag thiaj li qw nrov nrov tias, Npauj Npaim, Npauj Npaim, yog koj ua li cas lawm? Kab Npauj tso plhuav nws lub thoob dej nrov nthoo rau tim no, nws khiav sa lam tuaj mus rau hauv kwj ha, tuaj mus txog ntua tuaj mus qawm li Npauj Npaim, muab Npauj Npaim puag kiag rau ntawm xub ntiag saib ua cas tseem ua pa thiab. Saib qhov twg kuj tsis pom tsoo Npauj Npaim taub hau, tsis pom tsoo qhov twg kom to los ntshav li thiab. Tab sis muab Npauj Npaim diaj npaum li twg los ua cas Npauj Npaim ib ce muag li muag luav ho tsis hnov li lawm. Kab Npauj thiaj li muab co tsuag tsuag tias, Npauj Npaim, Npauj Npaim, Npauj Npaim, koj puas hnov kuv hu koj Npauj Npaim? Muab npuaj npuaj co co los ua cas tsis hnov li. Kab Npauj thiaj li qw nrov nrov hais tias, Niam thiab txiv, tsuag tsuag tuaj pab kuv, niam hluas Npauj Npaim tsis hnov lawm. Qw nrov nrov li ntawd, ces Toog hnov lauj. Toog thiaj li khiav sa lam tuaj txog ntua, ua cas Npauj Npaim tsis hnov lawm tiag lauj. Toog, tsuag tsuag tuaj pab kuv. Toog thiaj li tias, Yog Npauj Npaim ua li cas lawm? Tsis paub thiab, Npauj Npaim tuaj ce dej ntshe Npauj Npaim tsaus muag cas Npauj Npaim tsis hnov lawm. Ces Toog thiaj li los muab Npauj Npaim pawm zog tsaws zog rau ntawm xub ntiag, thiab nqa ceev ceev coj los pw nyob kiag rau pem txaj no. Lawv muab Npauj Npaim diaj npaum li twg los Npauj Npaim tsis hnov li lawm. Ces cov neeg tuaj mus hlais nplej no lawv thiaj li los zom zaws los zom zaws los saib. Ob tug los saib li cas los tsis muaj tus paub li cas lauj, tsa npaum cas los Npauj Npaim tsis hnov, Npauj Npaim ces zoo nkaus li tsaug zog lawm xwb. Tiam sis thaum no ua cas lub ntuj cia li dub zus dub zus dub zus, ces cia li poob nag nrov tij tauj tij tauj los nag kom si lawm ntag. Tsis los nag loj tab sis uas los nag tshauv tshia tsiv, koj tiv ces yeej ntub thiab tab sis kuj tsis los loj loj kom dej huam tau thiab, tab tom los kom ntub ntub nplaum ntxias li ntawd. Ces thaum no lauj, lawv cov tuaj hlais nplej no txawm muaj ib tug laus neeg yog ib tug txiv tsev hnub nyoog ntshe yog 50 tawm xyoo ntawd lawm. Nws thiaj li los saib zog, nws xuas zoj rau ntawm Npauj Npaim qab pob ntseg, nws rho kiag nws ob ntis xuas zoj rau ntawd xwb na, xuas zoj rau qab pob ntseg sab laug tag nrho. Ces nws rho kiag nws tus ntiv tes xoo los xais kiag Npauj Npaim lub ntsawj teg uas yog sab xis ntawd tag nrho. Nws thiaj li rho nws xib teg tuav kiag Npauj Npaim qab xib taws tag nrho xwb. Tus txiv tsev ntawd thiaj li tau hais kiag rau Npauj Npaim txiv tias, Au, yawm Nyiaj, Npauj Npaim txiv mas hu tias yawg Nyiaj Pheeb no. Ces yawg ntawd txawm muab Npauj Npaim txiv hu tias, Au, yawm Nyiaj, tsis tau lawm na, koj cia li mus ntswj ib txog nqeeb nrog rau ib txoj khaub hlab liab, thiab puas muaj xov tooj, yog muaj xov tooj ces muab ib txoj xov tooj los rau kuv tam sim no. Ces Npauj Npaim txiv thiaj li mus yos tsuag tsuag tau kiag los, tau ib txoj khaub hlab liab uas yog muab txoj tw siv dua kiag los, thiab rho kiag tau ib txoj nqeeb los, tab sis saib ub tsis muaj xov tooj lauj. Tsis muaj xov tooj tsis ua li cas, rho leej niam ib txoj plaub hau los xwb. Ces Npauj Npaim niam thiaj li rho kiag Npauj Npaim niam ib txoj plaub hau los xuab zog nrog kiag rau txoj xov nqeeb thiab txoj xov ntaub liab ntawm no ua ke tag nrho xwb. Tus txiv tsev no muab xuab tag nrho tshuab kiag peb pas tog paus, tshuab peb pas tog ntsis tag nrho xwb, nws thiaj li muab khi kiag rau npoo npaim caj dab. Nws tshuab tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho ces nws txawm kom Kab Npauj mus nqa kiag tau ib tug tw taws los ntag. Kab Npauj thiaj li mus nqa kiag tau ib tug tw taws tseem ciaj ciaj los txog ntua tus txiv tsev no, muab tus tw taws tseem ciaj ciaj ntseg liab vog ntawd ntsaws nkaus qhov ncauj thiab xo nrov khij khooj ua nws txim taws ces ya liab pes vog xwb. Muab xo li ntawd tag nrho ces rov qab muab tus tw taws cev kiag rau npoo npaim, npoo npaim muab tuav tshee na lawv sawv daws ces qhov muag ntsug tag. Tus txiv tsev no muab cov ncaig ciaj ciaj ntawd xo nrov txij txij txeg txeg qhov ncauj tag nrho, nws muab nti kiag ntawm txhib teg, nws muab xuab zog rau nws sab txhib teg. Ces nws muab ntaus cim ua kiag tus ntoo khaub lig rau ntawm npoo npaim taub pliag. Tus txiv tsev no thiaj li hais rau npoo npaim txiv tias, Yawm Nyiaj, tsis tau lawm. Yog koj xav cawm kom koj tau koj tus ntxhais ces kav tsij coj mus, coj mus tsev tam sim no mus ua neeb kho na, nws raug lawm. Npoo npaim txiv thiaj li tias, Raug dab tsi? Ces tus txiv tsev ntawd thiaj li tias, Txhob tham ntau, ntawm no tsis zoo tham, kav tsij mus. Ces npoo npaim txiv thiaj li kom toog pab ev npoo npaim, thiab lawv tsev neeg thiaj li tsis hlais nplej lauj. Hnub no ces lawv thiaj li tsis hlais nplej, sawv daws los tsev. Ev kiag los mus, npoo npaim yeej tsis hnov, los txog ntua rau tim tsev no xwb, npoo npaim txiv thiaj li fiv kiag ib choj nyiaj rau tus txiv tsev pas tas ntawd kom tuaj ua neeb lauj. Ces tus txiv tsev ntawd thiaj li tias, Neeb kuv tsis txawj na, tiam sis kuv paub hais tias leej twg thiaj li yuav ua tau thaj neeb no. Koj saib ntawm koj lub qhov muag tsev ncaj ncaj rau puag tim ub, mas nws yuav muaj peb yig uas txawj ua neeb na. Koj mus hu kom peb tug txiv neeb ntawd, koj mus txog peb lub tsev no koj mus saib tus txiv neeb twg, yog tias koj mus txog es nws nyob qab vaj tsib taug no ces txhob hu, tab sis koj mus txog tus twg uas zaum rawv ntawm qhov rooj lawm no ces hu tus ntawd ntag, tus ntawd thiaj li yuav pab tau koj. Ces npoo npaim txiv thiaj li ncaj nraim mus raws li hais tiag, ua cas tus thib ib mus txog tab tom pab pab laj kab, npoo npaim txiv txawm dhau lawm. Mus txog tus thib ob, ces nws tseem tab tom txhib txhib taws. Npoo npaim txiv saib ua cas kuj txhib taws ze rau ntawm qhov rooj thiab, tab sis tseem txhib taws tseem ua hauj lwm ntshe tsis yog. Npoo npaim txiv thiaj li mus txog ntua rau tus thib peb no ua cas nws tseem tab tom puas phua cov ncau kav theej nyob rau ntawm qhov rooj kiag ntag, nyob kiag rau ntawm rooj tag thiab. Ces npoo npaim txiv thiaj li mus thov kiag rau tus txiv neeb no lauj. Ces nws thiaj li sau tsuag tsuag twj tuaj txog ntua ces tus txiv neeb no txawm tuaj ua neeb kiag lawm ntag. Thaum no nyob li ntawm npoo npaim sab os, thaum nws tig loo los ntawd nws tsis hnov ces ua cas npoo npaim txawm hnov qab lias. Zoo nkaus li tsaus nti ib teg ces hnov tuaj cua ntxiag xwb, ua cas npoo npaim txawm tshwm plaws rau ib qhov chaw txawv txawv tas zog. Hav paj mas ntuj ntsa iab rau puag tim ub ho dej ntws ntshiab si xwb. Ua cas npoo npaim saib zoj rau ntawd muaj ib tug txiv neej yawg laus taws, plaub hau tseem dub hnav cev khaub ncaws liab, tuav rawv npoo npaim sab tes xwb. Npoo npaim thiaj li tias, Koj yog leej twg? Nws thiaj li tias, Ub, me nyab, koj txhob ceeb txhob ntshai, yog kuv xwb, kuv yog koj tus txiv yawg xwb los tas no. Npoo npaim twb tsis tau paub dab tsi ces nws txawm coj kiag npoo npaim mus txog ntua rau tom ntej xwb ua cas txawm hnov hu kiag tias, Looj Swm, Looj Swm, koj nyob qhov twg lawm na? Looj Swm, kuv coj tau nyab los no lawm. Ab, ntshe nws rov qab mus tsev ua ntej lawm ho. Qhov ntawd mas tseem nyob rau puag tom ib co hav paj xwb os. Ab, me nyab, tej zaum Looj Xwm, kuv twb kom Looj Xwm nyob no tos tab sis ntshe yog nws muaj qab num maj dab tsi mus rau tom zos lawm, los kuv coj koj mus rau tom zos. Thov txim thiab tus txiv ntxawm, koj hais li ko, koj yog leej twg cas koj muab kuv hu me nyab? Os, koj tsis tau paub kuv, ib pliag no ces mus ces koj paub los mas los. Npoo Npaim nws tsis xav mus tab sis nws ua tsis tau li cas, zoo nkaus li tus neeg no muaj hwj chim kawg nkaus li. Ua li cas nkawd nyuam qhuav mus txog ntua rau tom ntej tsis muaj pes tsawg ruam rau tod xwb, hnov tib lub suab nyooj ua nws av nqeeg nqaws, ua rau tus yawg txiv neej yawg ntawd tso plhuav Npoo Npaim sab tes tam sim ntawd xam kiag tuaj mus. Ib ncig ze ntawd ua cas tsis pom muaj neeg nyob rau qhov twg, lub suab nyooj no yog ib lub suab nrov txawv kawg nkaus li, xyov yog tus tsiaj dab tsi li. Thaum tus txiv neej no tso plhuav Npoo Npaim sab tes lawm xwb ces ua cas nws saib kiag Npoo Npaim sab tes xis no, tib lub kauj toog liab cig nplaim liab ploog nyob rau ntawd, cia li maj mam hlawv Npoo Npaim lub cev kub hnyiab yaj tag nrho, yaj ntshis lawm. Tus txiv tsev no thiaj li saib zoj ntawm sab tes laug uas tshuav lub kauj toog uas thaum ntawd Looj Xwm muab rau Npoo Npaim coj, tseem tej ntsais tej ntsais, zoo nkaus li ya loj ya lig rov qab. Ces tus txiv tsev no thiaj li paub kiag tias ub, ntawm no luag yaj ceeb tuaj caum lawm lauj, tsis tau, kuv yuav tsum txhom kom tau rov qab los. Nws thiaj li raws kiag raws kiag rov qab. Mas thaum no ces twb yog thaum uas tus txiv tsev ntawd nws ua nws zaj khawv koob los khi Npoo Npaim lawm na. Ho tus uas coj Npoo Npaim los no ces txawm yog Looj Xwm txiv uas yog yawg Zaj Liab kav tag lub pas hiav txwv no ntag. Nws thiaj li raws kiag lub kauj toog uas tej ntsais tej ntsais ntawd, sa lam los txog ntua rau ib sab tom ntej no xwb, ua cas pom sawv nres nrheev nyob rau tom no tib tug txiv neej hnov heev lawm, tib tug txiv nees huab cua txawb ntua rau tom no, tswb neeb ces nrov nroog diaj heev lawm tuaj mus xwb. Pom lub txiab neeb ya li tuaj mus, teb ib zaj tsis tau. Looj Xwm txiv thiaj li teb ncav tes mus muab yuav luag tau lub kauj toog npab ntawd. Tiam sis ua cas tam sim ntawd pom liab ploog tib rab ntaj neeb ya nrov fwj tuaj mus rau tom Looj Xwm txiv. Looj Xwm txiv thiaj li zam zoj dhau plaws rau sab tod ua rau rab ntaj neeb ntab plaws rau sab tid. Ces txawm pom tus txiv neeb muab lub txiab neeb teb vom tuaj mus mas tus txiv neeb yeej tsis nqis saum uas tus nees huab cua dub saud los li na. Tus txiv neeb muab lub txiab neeb teb vom los mus xwb ces tej lub kauj toog npab ntawd pov rhees pawv kiag lawm lauj. Tus txiv neeb cia li hee laws nrov hij rov qab, hnov tej lub suab nce nees nchaw sam nees eeb, hee laws rov qab lawm xwb lauj. Txiv neeb huab cua ces ntxuaj tig kha rov qab rau qab ntug ntsuab lawm xwb. Ua rau yawg Yawm Zaj Nab Laj Siv Teev Liab no chim siab kawg nkaus, npuaj teg ob peb teg ntaug tawg ob peb teg. Ua cas cov nyuag yaj ceeb no yuav heev ua luaj li thiab? Nyuag Looj Xwm no ua cas yuav tsis tau hauj lwm kiag li, twb kom nyob ntawm no tos nyob ntawm no tos, seb tam sim no zoo no lawm ces nyuaj lawm lauj. Luag tuaj coj tau rov qab ces luag paub lawm. Mas thaum zoo li ntawd mas nyob rau saum yaj ceeb no ces tus txiv neeb tab tom ua neeb hnyav na. Tus txiv neeb ces yeej nthe nrov hij hij huaj huaj nyob rau saum rooj neeb xwb. Tus txiv neeb teb pov lub txiab neeb thawj lwm mus nrov nkheeb rau hauv av. Tiam sis tus saib neeb hais tias, Au, tsis tau li na, khav tsis tau li na, yeej meem khav kom tau na. Tus txiv neeb thiaj li nthe nqho hais tias, Sam ntaj xob es muaj ntaj laim sam li plhaw rau txiv nees quav npab, tuav li plhaw rau txiv neeb quav tes, txiv neeb yuav tua dab lawm ya kev no ntag. Ces tus saib neeb thiaj li khaws nkaus tau rab ntaj neeb los cob kiag rau txiv neeb sab caj npab ces txiv neeb thiaj li nthe nqho hais tias, Rooj ntug qhib kev lauj, sawv daws zam txoj kev dav os, ntaj neeb yuav yom yuav yaim tuaj lauj. Tus txiv neeb thiaj li teb lag nws rab ntaj fiav si rau nraum nrab qaum xwb ces teb ya plho tuaj mus rau nraum zoov, nyob rau nraum lub qhov rooj tag sab nraud muaj ib tsob ntoo uas yog tsob ntoo tsis zaub kab nyob rau nraud, rab ntaj neeb ya tus yees tuaj mus teb ntsia nkaus rau tsob ntoo txiv zaub kab nrad ntag, ua rau cov neeg sab nraud ces ceeb tag. Thaum no tus txiv neeb mam li rov qab pov rhees lub txiab neeb rwg thaib no ces ua rau lub txiab neeb khwb nkaus rau nram qab rooj. Thaum no mas tus txiv neeb tig rau nram qab rooj lawm, tsis tig rau pem hauv plag lawm. Thaum no lawv thiaj li hu kiag tias, Au, tau lawm lauj, tau lawm lauj. Tus txiv neeb mam li tig loo rov qab rau pem lub rooj neeb thiab nthe kiag nws cov me nyuam neeb rov qab hee laws rov qab los ntag. Lub sij hawm no ces txawm yog lub sij hawm uas rab ntaj neeb ya tuaj mus rau ntawm Looj Xwm txiv ntag. Mas tus txiv neeb yeej tsis nqis saum lub rooj neeb los li na. Mas yog tus txiv neeb tsis nqis saum lub rooj neeb los li nyob rau yaj ceeb ces tus txiv neeb yeej tsis nyob, yeej tsis nqis saum tus nees huab cua los mus li. Ces thaum no lauj thiaj li khwb kiag tau Npooj Npaim tus ntsuj rov qab los mus lawm. Ces tib pliag tus txiv neeb mam li nqis neeb. Tus txiv neeb thiaj li tias, Au, nej tus me ntxhais no raug ib tug dab zaj lawm na. Raug ib tug dab zaj lawm mas luag twb muaj puav pheej khaws tseg lawm. Tsis paub hais tias puav pheej ntawd yog dab tsi li tab sis mas raws li me nyuam neeb hais hauv no ces twb tau puav pheej lawm na, lawv twb tau nej ntxhais puav pheej lawm, nej ntxhais los twb tau lawv puav pheej lawm. Kom nej ua tib zoo noog tus me ntxhais seb nws puas tau tham tau hluas nraug qhov twg li. Zoo qhov hais tias tus me ntxhais no nws muaj ib lub kauj toog npab nyob rau ntawm nws sab tes, kuv thiaj li tseem mus ncav, yog tsis li ntawd mas mus tsis ncav lawm. Ces nej yuav tau mus tua ib tug txiv laug tshis kub ntswj peb ntxees na, es txiav nws tus kub coj los laum ua lub kib ib txoj saw rau me ntxhais coj. Txij no mus txhua txoj kev uas yuav mus hla kwj ha txhob pub me ntxhais Npauj Npaim mus hla lawm, thiaj li tsis muaj kev phom sij na. Ces txawm hais li ntawd Npauj Npaim thiab kom Npauj Npaim caiv xya hnub tsis pub tawm hauv tsev mus. Ces Npauj Npaim thiaj li tau caiv li ntawd lauj. Thaum ua neeb tas Npauj Npaim kuj rov qab xeev los thiab. Tiam sis thaum Npauj Npaim xeev los mus ces nws kuj tsis qhia rau lawv hais tias nws pom tej ntawd thiab. Nws yeej tseem cim tau hais tias nws pom dab tsi ntag, tab sis nws tsis xav qhia rau tej laus nyob tsam lawv nyuaj siab. Npauj Npaim tsis paub hais tias yog dab tsi, tiam sis thaum hnov cov txiv neeb lawv hais li ntawd, Npauj Npaim mam li paub tias tej zaum ntawm no ntshe yuav yog Looj Xwm lawm. Ces Npauj Npaim thiaj li saib ntawm nws sab tes lub toog npab uas yog lub toog npab iav ntawd tseem nyob rau ntawd ces Npauj Npaim thiaj li tau muab lub toog npab ntawd daws thiab coj mus yuj rau hauv hav dej lawm. Thaum Npauj Npaim coj mus yuj nyob rau hauv hav dej ces Npauj Npaim thiaj li tias, Looj Xwm, koj thiab kuv wb tsis muaj dab tsi lawm, koj tsis txhob tuaj thab kuv ntxiv es koj lub kauj toog npab kuv rov qab xa rau koj lawm nawb. Ces Npauj Npaim thiaj li muab lub kauj toog npab ntawd yuj rau hauv hav dej lawm ces nws rov qab los. Nws caiv tau xya hnub tsis mus qhov twg li. Xya hnub no los Npauj Npaim yeej tsis npau suav pom Luj Xeem Fooj li lawm thiab tsis pom Luj Xeem Fooj tuaj saib nws. Thiab twb dhau lub sij hawm 15 hnub raws li hais uas Luj Xeem Fooj yuav tuaj saib Npauj Npaim lawm, tab sis kuj dhau lawm los tsis pom Luj Xeem Fooj tuaj li thiab Npauj Npaim tsis paub tias xyov yog ua li cas lawm. Ces los tau ntu no Npauj Npaim kho kho siab tas zog li lawm lauj. Thaum no nyob li ntawm Looj Xwm thiab Looj Xwm txiv nkawd lauj, Looj Xwm txiv rov qab los txog tsev ces los pom Looj Xwm ces Looj Xwm txiv thiaj li cem cem Looj Xwm hais tias, ua cas Looj Xwm tsis tsim txiaj li, Looj Xwm txiv twb mus coj tau nyab los txog tod lawm tab sis tsis pom Looj Xwm. Ces Looj Xwm txiv txawm ib nyuag plam tes xwb ces luag neeg yaj ceeb rov qab tuaj raws tau lawm. Looj Xwm thiaj li tias, Kuv nyob ntawd tos ntev ntev tsis pom koj los ces kuv txawm xav tias kuv los haus ib pas dej tso kuv mam rov qab tuaj no ua cas nyuam qhuav los txog ntua tsev xwb ces koj twb los txog ntawm ko thiab xwb txiv. Ces Looj Xwm txiv thiaj li tias, Zaum no mas wb ua rau lawv ceeb lawv ntshai lawm, koj tsis tsim txiaj koj tsis nyob tod tos ces wb hloov tes. Kuv plam tes ces luag tuaj coj tau lawm ces zaum no yuav tau siv khawv koob koj yuav tau mus soj ne, soj tus twg muaj zoo hawv tsam xwb ces coj kiag los lawm xwb, kuv mam li siv khawv koob pab thiab. Ces nkawd ob txiv tub txawm sib sab laj tseg li ntawd lauj. Thaum no nyob li ntawm lub xeem Foob, nws nyob rau pem lub roob zoom ntsuab lug. Ua cas nyob rau hnub ntawd lub xeem Foob, nws tseem niaj hnub tuaj mus zaum rau pem lub hauv paus ntoo vaj khaum, txheev nws cov khawv koob, xyaum nws cov khawv koob uas yawm tswv Vaj tau qhia nws kawm ntawd. Lub xeem Foob qi muag nti os, txheev nws cov khawv koob tas zog. Ua cas tos nco lub xeem Foob cia li hnov ib lub suab hu ploj loog uas yog Npauj Npaim lub suab ntag, hu hauv lub xeem Foob lub pob ntseg tuaj tias, Pab kuv, lub xeem Foob. Ua rau lub xeem Foob tsim dheev hauv xab mas thib los, thiab nws thiaj li rua kiag qhov muag tam sim ntawd. Xam zoj rau qhov ub qhov no ua cas lub xeem Foob saib kiag rau puag nram tw roob no muaj kiag ib tauv huab na. Tauv huab no yog ib tauv huab dub los ntxoov kiag rau puag nram ub, lub xeem Foob saib kiag nrad, ces txawm yog puag nram uas Npauj Npaim lawv daim teb ntag lauj. Tiam sis qhov ntawd rau puag nram Npauj Npaim lawv daim teb mas tsis yog ze, luag hais tias muag txog xwb tawm mus tsis txog. Qhov muag ntsia pom tab sis mas mus tsis tau txog lauj, yuav siv sij hawm mus ib hnub mas thiaj li txog. Tsis tas li ntawd los lub sij hawm no yawm tswv Vaj tau hais rau lub xeem Foob hais tias tau peb hnub, lub sij hawm peb hnub no mas koj yuav tsum tsis pub tawm ntawm lub hauv paus ntoo vaj khaum ko mus qhov twg. Tawm deb kawg kiag mas koj tsuas mus txij li cov ceg vaj khaum uas ncav rov qab los xwb. Koj txwv tsis pub tawm qhov ntawd, vim ntawm no txog lub chua lawm, yog tias koj tawm dhau qhov ntawm ko, ces rau lub hli uas koj kawm tas los ntawd yuav plam tag nrho yam dawb dawb tsis muaj dab tsi zoo li. Ces lub xeem Foob ua tsis tau li cas lauj, nws lub siab kub lug ncig yees lub me hauv paus ntoo ntawd. Thaum no lauj, lub xeem Foob ua zaj twg los nyuaj, nws thiaj li tos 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 dhau kiag peb hnub. Ces thaum no lub xeem Foob thiaj li rov qab los kiag rau nram nws qhov chaw ntag. Ces lub xeem Foob thiaj li txheev kiag nws zaj khawv koob uas tuaj dab ntub npau suav tuaj mus nrhiav Npauj Npaim. Tiam sis ua cas thaum no lub xeem Foob tuaj mas nws txhua txhua zaus nws tuaj mas kev du lug xwb, tuaj mus nrhiav tau Npauj Npaim yooj yim. Tiam sis zaum no nws tuaj ua cas kev ntxhov nphoov, nws tsis pom qab tuaj tsis pom qab mus li lawm. Mus hu qhov twg los tsis pom Npauj Npaim teb, nrhiav qhov twg los tsis pom Npauj Npaim li lawm. Lawv xov loj kab ntom li ntom, xov zoo li zoo, Npauj Npaim, lub xeem Foob tuaj mus tsis tau li lawm lauj. Ua rau lub xeem Foob tsis nkag siab tias ntawd yog ua li cas li. Lub xeem Foob tuaj mus nrhiav Npauj Npaim tau xya hnub nkaus yeej nrhiav tsis pom Npauj Npaim li na. Txhua txhua zaus tuaj mus nrhiav Npauj Npaim mas tuaj txog ntawd ces yeej pom ncauj kev du lug rau tom Npauj Npaim lawv tsev lawm. Tiam sis ua cas zaum no tuaj mus txog ntawd ua cas kev nphob xuav laj kab zoo li zoo, hav ntoo hav pov ces ntom li ntom xwb. Tej me kev ces luag muab khaub tsuab tag tsis paub xyov kev rau tog twg tas li lawm. Lub xeem Foob thiaj li tau rov qab los nug yawm tswv hais tias, Yawm tswv, ua cas kuv siv zaj khawv koob mus rau sab dab ntub no mus cuag kuv tus hluas nkauj tab sis mus tsis tau li lawm? Es mus ntsib li ntawd yog tim dab tsi no? Ces yawm tswv thiaj li tau qhia rau lub xeem Foob paub hais tias, Me tub nawb, ntawm ko ces thaum peb tseem noob neej peb hu tias peb ua neeb ua yaig quas thiab thaiv lawm. Ces koj mus sab dab ntub mus no ces koj yog dab yog ntxoog lawm mog. Koj mus ces luag yuav thaiv koj hauv kev tag koj yuav mus tsis tau lawm na. Twb yeej vim yog li no peb tib neeg peb noob neej mob es thiaj li yuav tau ua neeb kho, es dab tsog dab ntxoog thiaj li los coj tsis tau ces zoo li ntawm no ntag. Luag thaiv hauv kev tag lawm. Ntshe yog koj tus hluas nkauj lawv paub hais tias nws tham tau koj, koj tsis yog tib neeg, es ntshe lawv thiaj li ua neeb quas lawm pob. Lub xeem Foob thiaj li tias, Qhov ntawd ko kuv kuj tsis paub thiab. Ces yawm tswv thiaj li tau rov qab hais rau lub xeem Foob tias, Me tub, yog tias lawv twb tsis pom zoo thiab twb zoo li ko lawm ces kuv xav tias ua lub siab ntuj ntev, es koj rov qab mus so 13 hnub tso koj mam li mus cuag koj tus hluas nkauj nawb. Tab sis txoj kev koj mus so zaum no no mas tsis so qhov twg, tab sis koj mus cuag koj yawg lub kab os. Koj mus cuag koj yawg lub kab kom koj yawg lub kab foom koob hmoov rau koj thiab. 13 hnub koj mam li rov qab tuaj, tej zaum lawv cov laj kab uas lawv tsuam ntawd yuav ploj tag. Ces lub xeem Foob thiaj li tau ua raws li yawm tswv Vaj hais, nws thiaj li rov qab los cuag lub kab. Thaum nws los cuag lub kab ces lub kab kuj tau los nrog nws tham thiab qhia ntau yam rau nws. Lub xeem Foob thiaj li tau nug rau lub kab tias, Yawg, qhov tseeb tiag koj yog ib tug neeg uas muaj hwj chim kawg nkaus los siav, ua cas kuv ib txwm tsis paub li? Tus txiv tsov ntsuab uas dub hnyoo hnub ib ntawd, uas zaum ib nyooj lawm ntawd, kuv twb tsis paub hais tias yog koj no. Tab sis thaum wb twb rov qab los lawm, Yawm Tswv Vaj mam qhia tias yog koj no xwb. Qhov tseeb tiag koj yog ib tug neeg uas muaj hwj chim heev. Lub Kab thiaj li tias, Me tub, qhov kuv nyob tas no kuv tsis tau mus ces twb yeej vim yog kuv tau txais lub luag hauj lwm no. Koj yawg Suab uas yog Yaj Sab Luj uas yog kuv txiv ntawd tau hais tseg rau kuv hais tias kuv yuav tsum nyob zov lub zej lub zos no vim lub zej lub zos no yog koj yawg Suab yog tus los rhawv. Kuv yuav tsum nyob zov kom txog rau thaum uas muaj ib tug muaj tsab peev xwm los tuav los khooj kom tau lub zej lub zos no tso. Vim lub zej lub zos no yog peb los tho plawv zoov nyob xwb, los nyob nrog dab nrog tsov xwb. Yog tsis muaj tus khooj tsis muaj tus thaiv lawm, ces dab tsov yuav nkag maub los txeem rau hauv zej hauv zos, thaum no laj mej pej xeem yuav ntsib kev nyuaj siab. Yog li ntawd kuv thiaj li nyob zov thiab nyob nrhiav kom tau tus muaj lub hwj chim los tuav tau lub zej lub zos no es kuv thiaj li tsis tau mus xwb. Cov yawm tswv uas hnub ib koj pom ntawd, zaum ib koj pom tuaj nyob nplawg pem ntia ntawd, tuaj txog ntawd koj ntsia yam lawv lam zoo li ntawd xwb. Tiam sis yog tias thaum tsis muaj kuv khooj lub zej lub zos no lawm, lawv yog cov yuav los tsim kev ntxheb ntxhov rau peb noob neej tib neeg ntag. Lawv cov pab pawg mas coob li coob, ntau li ntau, thiab lawv yog tib co neeg nyaum nyaum xwb. Tiam sis zoo qhov hais tias tseem tshuav kuv nyob ces lawv ho ntshai kuv, lawv thiaj li tsis ua li cas xwb. Lub Xeem Fooj thiaj li tias, Yawg, yog li ntawd koj muaj dab tsi heev tshaj plaws uas ua rau lawv ntshai? Lub Kab thiaj li tias, Hu ua noob neej tib neeg no mas yam uas lawv ntshai tshaj plaws ces yog lub meej mom kev muaj nyiaj, kev txawj ntse na. Cov neeg uas muaj txuj siab tshaj plaws lawv twb tsis tshua tau ntshai pes tsawg thiab neeg twb tsis tshua paub. Tiam sis koj yog ib tug neeg uas muaj meej mom muaj nyiaj lawm ces lwm tus twb tsis hais yuav pom koj na, hnov txog koj lub npe xwb lawv twb rhiab koj lawm, ntsib koj ces lawv twb pliab lawm os. Tiam sis yog dab no ces lawv ntshai koj lub suab lub npe, ntshai koj lub hwj chim dua ntais. Cov ntshai ces ntshai dua ntais na, tiam sis yog cov tsis ntshai ces lawv xav los sim dua ntais na. Ces hais txog qhov ntawm kuv uas kuv tuaj yeem los khoom tau lub zej lub zos no no mas, yav tas dhau los kuv muaj suab muaj npe nyob rau sab Yeeb teb no. Koj pog, nws yog ib tug neeg uas nyob rau sab Yeeb teb xwb. Yog muab ua tib zoo piav los mus lawm yav tas dhau los, kuv yog ib tug neeg uas nyiam pab neeg ncig zej ncig zos, ncig ceb ncig chaw uas pab nyob rau sab Yeeb no. Txij li thaum kuv muaj rab ntaj tooj dub los, ces sawv daws thiaj li ntshai kuv, vim lub yeej koob yeej huam ntawm rab ntaj tooj dub, cov neeg uas nyob rau sab Yeeb puav leej paub tag nrho, ces lawv thiaj li ntshai kuv. Yog tias hnub twg tsis muaj rab ntaj tooj dub lawm, ces nws yuav yog ib qho phom sij. Tab sis rab ntaj tooj dub no nws yuav nyob nrog kuv xwb, vim yog kuv muab kuv cov ntshav yog tus mus rho tawm los. Yog hnub twg kuv mus lawm ces rab ntaj tooj dub no yuav tag nqis na. Yam ntawm no sawv daws yeej paub. Yog li ntawd tam sim no lawv pom kuv laus zus laus zus lawm, tej me dab txeeg dab qus no thiaj li maj mam maub txeem los ze zuj zus. Ces koj yawg Toj Roob wb thiaj li tau sib koom tes, sib pab tiv thaiv lub zej lub zos. Vim koj yawg Toj Roob yav tag dhau los nws tsis yog ib tug tsov li ntawd thiab os. Nws yog ib leej tib neeg xwb, tiam sis vim txoj kev mus plob hav zoov tsis txuam xim thiaj li ua rau nws zoo li ntawd lawm xwb. Ces tam sim no kuv tseem tos nrhiav kom tau ib tug neeg uas muaj txuj los nyob kuv qhov chaw xwb. Lub Xeem Fooj thiaj li tias, Yawg Lub Kab, yog li ntawd tus neeg zoo li cas thiaj li yuav muaj txuj los tuav tau lub zej lub zos ntawm no? Lub Kab thiaj li tias, Tus neeg ntawd tsis tas yuav yog neeg muaj nyiaj, tsis tas yog neeg muaj meej mom na, tsuas yog nws muaj lub siab dawb siab zoo pab tib neeg thiab txawj cov khawv koob nyob rau sab Yeeb no xwb, ces nws tuaj yeem yuav los tuav tau. Tiam sis tam sim no raws li kuv txheev khawv koob kuv tseem tuav tsis tau xov xeeb txog hais tias leej twg lub peev xwm yuav txaus. Kawg kiag hais tias koj yawg Nuj Txam yog ib tug neeg uas muaj khawv koob siab, tuaj yeem mus tau sab Yeeb no tib si, tiam sis nws lub hwj chim lub meej mom lauj loog twb tsis tau duav na, mas kuv tseem nyuaj siab tas zog. Ces thaum no Lub Xeem Fooj thiaj li hais tias, Yawg Lub Kab, kuv xav los sab laj rau koj hais tias kuv pom lawm ib tug ntxhais Hmoob kuv nyiam nyiam tas zog, kuv xav yuav, koj puas pom zoo? Lub Kab thiaj li hais rau Lub Xeem Fooj hais tias, Tam sim no koj tsis yog tib neeg lawm, koj tsis yog nrog kuv nyob. Yog koj los sab laj txoj kev yuav poj niam rau kuv no ces kuv yuav pab tsis tau rau koj na. Yog tias kuv pab koj mus yuav poj niam los rau koj, koj yog dab yog tsov lawm, ces zoo nkaus li kuv pab lawv tua lawv tus neeg, es kuv yog neeg ib yam nkaus thiab ces kuv yuav ua tsis tau ne me tub. Koj mus sab laj rau koj yawg Toj Roob es seb nws pab tau koj li cas ces koj yuav li ntawd xwb, thiab nws qhia li cas ces koj yuav li ntawd na. Nco ntsoov tsis txhob yuam nws cov lus, yog nws hais li cas koj yuav li ntawd. Ib hnub nram qab nram ntsis koj thiaj li yuav tsis tu siab os. Lub Xeem Fooj thiaj li tias, Ua li ntawd mas yawg Lub Kab, yog tias koj hais li ko los kuv mam li yuav li koj hais. Tab sis kuv twb sab laj rau yawg Toj Roob lawm, nws kuj pom zoo thiab. Lub Kab thiaj li tias, Yog tias Toj Roob pom zoo lawm ces txhua yam yeej zoo xwb. Ces Lub Xeem Fooj os los nrog txiv huab tais Lub Kab nyob tau 13 hnub, ces Lub Xeem Fooj mam li rov qab los mus rau puag nram Toj Roob nkawd lauj. Thaum no ces Lub Xeem Fooj twb los nyob tau ib lub hlis ntau nkaus tsis tau mus cog nplooj npaim li lawm. Nplooj npaim tos tos Lub Xeem Fooj tas zog, ces nplooj npaim kho kho siab lauj. Txij kiag Thaum uas Npauj Npaim caiv dhau xya hnub ntawd ces Npauj Npaim rov qab tuaj mus. Ua liaj ua teb ces Npauj Npaim yeej tsis ntsib lub xeem Fooj, ho Looj Xwm lawv yeej tsis ntsib li lawm thiab. Ua cas muaj ib hnub Npauj Npaim tuaj mus txiav taws ces nws tsis ua zoo saib txawm muaj ib tug pos uas ua nqev lauj los khawb teb Npauj Npaim txoj hlua ntawm caj dab ntawd tu nrho lauj. Tu nrho lub sij hawm ntawd ces poob nrov pauj rau hauv av, ces Npauj Npaim mam li rov qab khaws nkaus tau. Ces Npauj Npaim txawm muab tuav ntawm tes ntsaws ntawm duav nqa los mus tsev xwb. Ua cas hmo ntawd kiag xwb Npauj Npaim rov qab los mus tsev xwb ces Npauj Npaim txawm ua npau suav pom Looj Xwm ntag. Nws pom meej tsis tseeb os. Npauj Npaim npau suav tias Npauj Npaim tau nrog Looj Xwm nkawd tau mus ntoj ncig lub teb chaws txawv txawv tas zog, muaj hav paj hav ntoo mas zoo nkauj tas zog. Lub ntiaj teb no mas ntshiab si ho huv si, tej me kev tej mas lawv pua zeb ntsuab dub lug ho neeg coob coob tas zog. Dej ntshiab si, ntses mas khiav leg nqas cuag li cas rau ub rau no, vaj paj mas ntau, Npauj Npaim mas ya ntsuag qees. Zoo nkauj rhib, Looj Xwm coj Npauj Npaim nkawd mus caij huab ya ua si, caij nees huab cua ya ua si tib si. Mas nyob rau hauv zaj npau suav mas Npauj Npaim kaj kaj siab tas zog. Npauj Npaim yeej tsis nco qab txog leej twg li lawm nyob rau hauv. Nws tsuas paub tias Looj Xwm ces yog tus neeg uas nws swm tshaj plaws xwb. Tab sis nws pom tsis tseeb thiab tsis zoo ib yam li saum neej no, kuj tsis thooj li ib yam li nws npau suav pom lub xeem Fooj thiab na, kuj txawv li ntawd thiab. Ces txij ntawd los Npauj Npaim txawm ua npau suav li ntawd sib nrhav sib nrhav tau nrog Looj Xwm mus ua si rau ub rau no, ncig tej toj roob hauv pes rau ub rau no sib nrhav sib nrhav ntag. Ces txawm rov qab ua rau Npauj Npaim kho kho siab tas zog lauj. Lub caij no no xyov ua cas lub xeem Fooj tuaj nrhiav thiab tuaj ntsib tsis tau Npauj Npaim li lawm. Thaum no mas nws tsis yog tias Looj Xwm tuaj cuag Npauj Npaim tiag tiag, tiam sis yog Looj Xwm txiv nws siv nws cov khawv koob rau Npauj Npaim peb txog plaub hau, ua rau Npauj Npaim tus ntsuj duab cia li yuj tuaj mus ncig thiab pom tej ntawd xwb. Ces ua rau Npauj Npaim tus ntsuj duab maj mam qaug maj mam qaug los mus rau sab yeeb ntau lawm lauj. Npauj Npaim ces kho kho siab tas li, nws ces xav pw xwb na, yog nws pw kiag qi muag kiag thaum twg ces yeej pom kiag Npauj Npaim nrog Looj Xwm ya rau ub rau no mus ntoj ncig sab teb chaws lom zem xauv npo xwb. Thaum nws feeb meej rov qab los lawm, ces nws kuj tseem nco tau tias nws tos tos lub xeem Fooj, nco nco lub xeem Fooj. Tiam sis yog thaum pw tsaug zog kiag lawm ces yeej tsis nco qab dab tsi lawm, tsuas nco txoj kev lom zem uas nrog Looj Xwm nkawd ya rau ub rau no lawm xwb. Thaum no txij thaum uas Npauj Npaim tau ua neeb kho lawv los tau ib lub hlis tom qab no, ces Npauj Npaim yeej tsis pom lub xeem Fooj tuaj li lawm. Npauj Npaim nco nco lub xeem Fooj tas zog tab sis mas nws kho kho siab tas zog tab xav txog nws tus npau suav tas li thiab lauj, ua rau nws ua ob peb siab tsis paub xyov yuav ua zaj twg li lawm. Tab sis qhov tseeb tiag mas lub xeem Fooj twb tuaj nrhiav Npauj Npaim ob peb zaug tab sis nrhiav tsis tau li lawm na. Vim rau qhov tias tus txiv neeb nws ua neeb quav lawm. Nws ua neeb quav lawm ces Npauj Npaim raug xov lawm ces lub xeem Fooj tuaj nrhiav tsis tau lawm. Tiam sis qhov uas Looj Xwm txiv tseem ua rau Npauj Npaim kho kho siab thiab yuj li lees ntawd mas vim yog Looj Xwm txiv nws tau Npauj Npaim li puav pheej lawm, tab sis lub xeem Fooj tseem tsis tau Npauj Npaim li puav pheej lauj, ces lub xeem Fooj thiaj li tuaj nrhiav tsis tau. Thaum no ces lub xeem Fooj nws nyuaj siab lauj, tuaj nrhiav npaum li twg los nrhiav tsis tau Npauj Npaim li lawm. Yeej nrhiav tsis pom txoj ncauj ke yuav los rau tom Npauj Npaim lawv daim teb thiab los rau tom Npauj Npaim lawv lub zos li lawm, xyov yog li cas rau li cas lub xeem Fooj yeej tuaj nrhiav ntau zaus tsis pom li ces lub xeem Fooj kuj nyuaj siab kawg nkaus thiab. Zaum no lauj, txog kiag rau lub chua lawm os, ib lub hlis ntau kiag lawm ntag. Npauj Npaim rov qab daj daj ntseg nws tsis xav noj mov li lawm. Ces thaum no Looj Xwm txiv thiaj li hais rau Looj Xwm tias, Me tub lauj, tam sim no kuv txheev kuv cov khawv koob txog rau qib siab lawm na, mas koj tus hluas nkauj dab qhuas luag twb tsis pov lawm os. Kuv twb nrog dab qhuas tham tag lawm, luag twb tso cai kuv twb mus yuav los tau tag lawm vim kuv tau puav pheej lawm. Ces tos hmo xiab 15 tom ntej no na, yog hmo lub hli nra, ces wb yuav mus coj nyab los rau koj. Tiam sis koj nco ntsoov koj yuav tsum tsis txhob plhom moj tua yim lawm, vim nyab tsam yuav plam li qub. Txawm tias luag dab qhuas tsis pov luag twb muag lawm los luag yaj ceeb li luag neeg heev heev txuj, nyab tsam luag yuav siv tom txwv li cas ces yuav coj tsis tau nyab rau koj lawm. Ces Looj Xwm thiaj li tias ua li ntawd los tau kawg. Ces thaum no Looj Xwm txiv thiaj li siv khawv koob hauv dab ntuj npau suav rov qab tuaj mus thiab. Npauj Npaim thiaj li rov qab npau suav pom Looj Xwm dua ib zaug ntxiv ces ua cas zaum no txawm pom tseeb zog qub lawm ntag. Tus Looj Xwm nyob rau zaj khawv koob thiaj li hais rau Npauj Npaim hais tias, Kuv yuav yuav koj, yuav coj koj los nrog kuv nyob, wb yuav nyob li no mus tag ib txhis koj puas kam? Ces nyob rau hauv dab ntuj npau suav Npauj Npaim tsis paub dab tsi, Npauj Npaim thiaj li tau lees lus hais tias kam kawg, vim lub sij hawm ntawd Npauj Npaim yeej nco tsis tau leej twg li lawm. Thaum no lauj, ces lawv tau Npauj Npaim li lus lawm lauj. Ua li cas hnub no twb yog xiab 10 lawm os. Hmo ntawd Mooj Npaiv npau suav tsis los ces txawm hnov mob mob Mooj Npaim taub hau. Ces Mooj Npaim txawm nkees nkees lauj, Mooj Npaim txawm sawv tsis tau. Hnub no ces Mooj Npaim txawm tsis nrog nws niam thiab nws txiv mus ua teb lawm. Mooj Npaim txawm qaug txaj os. Nws hnov nws ib ce sab sab tas yog nws sawv tsis tau. Mooj Npaim xav txog nws tus npau suav, hnov Looj Xwm hais rau nws tias nkawd sib yuav cas Mooj Npaim ho lees lus tau lawm thiab lauj. Nws lub ncauj tsis hais los siab me rwg tias, ab, los ntshe yog zaum no kuv yuav tau mus ua nyab nyob rau yeeb ceeb teb lawm thiab lauj. Lub xeem Foob yog lub xeem Foob, ua cas koj yuav ci pob zeb rau kuv zov es koj mus lawm ntsoog mus to. Koj ua rau qeeb hneev li ces zaum no koj tuaj txog ces ntshe kuv yuav nyob mus ua nyab ciaj tas luag ib yig os. Koj ua rau qeeb hneev ntev ces zaum no ntshe kuv yuav mus ciaj lawm tas luag sev, ntshe koj yuav tsis tau pom kuv ib zaug ntxiv lawm lauj. Hnub thib ob hnub thib peb mus ces Mooj Npaim tus mob zoo nkaus loj lawm zuj zus. Mooj Npaim niam thiab Mooj Npaim txiv lawv nug Mooj Npaim tias Mooj Npaim mob qhov twg kom qhia lawv, Mooj Npaim tias tsis mob. Lawv yuav mus nrhiav neeb tuaj ua neeb kho Mooj Npaim, mas Mooj Npaim hais rau lawv tias, niam thiab txiv tsis nrhiav kuv twb tsis ua li cas. Nws yeej paub hais tias nws yuav mus lawm tiag tiag, txawm cawm los yeej cawm tsis tau lawm. Vim tau ob peb hmo los no txhua txhua hmo ces Mooj Npaim yeej npau suav pom Looj Xwm tuaj zov rawv Mooj Npaim tas li. Ces nws yeej paub tias nws yuav mus lawm. Nws tsis xav qhia rau nws niam thiab nws txiv paub hais tias nws yuav mus li ntawd. Ces nws lam ua thiab ua lauj, nws kho kho siab tos tos lub xeem Foob tas zog los tsis pom lub xeem Foob tuaj. Thaum no ces Mooj Npaim mam paub tias qhov uas Mooj Npaim zoo li ntawm no ces twb yeej vim yog thaum ntawd Mooj Npaim tau muab Mooj Npaim peb txog plaub hau rau Looj Xwm lawm. Ces Mooj Npaim thiaj li khiav tsis dim Looj Xwm no lauj. Nws yeej tsis pom qab yuav li cas, Looj Xwm los yeej zoo kawg, tab sis vim nws tseem hlub thiab nco Mooj Npaim, hlub thiab nco lub xeem Foob dhau lawm tsis pom qab yuav li cas. Ces lub sij hawm peb plaub hnub no Mooj Npaim niam nkawd kuj mus hu tau ob thaj neeb tuaj ua neeb kho Mooj Npaim tag, los ua cas yeej kho tsis tau os. Mooj Npaim ces yeej pom Looj Xwm tuaj nyob qab vaj tsib taug. Zaum no mas tsis yog dab ntub npau suav los nruab hnub nruab nrig los yeej pom Looj Xwm tuaj nyob qab vaj tsib taug zov rawv Mooj Npaim xwb, tab sis lawv tsis muaj leej twg pom li lawm. Thaum no na, ces Looj Xwm yeej tuaj hais meej meej rau Mooj Npaim tias, Mooj Npaim os, koj npaj xiab 15 no ces thaum tsaus ntuj ib tag hmo no ces kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob nawb. Tiam sis kuv coj koj ces tseem mus tsis tau tau rau hauv peb zej peb zos. Kuv yuav coj koj mus da dej kom puv 13 hnub tso, hloov koj lub cev moj sab ko tseg tso thiaj li yuav mus tau. Mooj Npaim thiaj tias, Ua li ntawd los tau kawg, yog li ntawd wb yuav mus da dej hloov cev nyob rau qhov twg? Qhov chaw ntawd nws nyob rau yeeb ceeb teb xwb, txawm qhia los ntshe koj tsis paub os. Txog lub sij hawm ces koj yeej yuav paub tias nyob rau qhov twg xwb. Ces Mooj Npaim thiaj tias ua li ntawd. Ces thaum no lauj, Mooj Npaim tos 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 los txog ntua rau xiab 14 los ua cas tsis pom lub xeem Foob tuaj kiag. Hnub no yog xiab 15 lawm lauj, xiab 15 no tsaus ntuj ib tag hmo xwb ces hnub uas Looj Xwm yuav tuaj coj Mooj Npaim mus nrog Looj Xwm nyob lawm. Ces Mooj Npaim thiaj li hais rau nws tus niam laus na, lub sij hawm ntawd Mooj Npaim yeej tsis tau li lawm, nws ces yeej rua tsis tau qhov muag sab sab tas zog. Mooj Npaim tus niam laus tuav rawv Mooj Npaim sab tes ces Mooj Npaim thiaj li hais rau nws tus niam laus tias, Niam laus, koj khoov ntawm no kuv hais rau koj, kuv hais dab tsi rau koj. Kab Npauj thiaj li khoov ntshis los ze zog thiab tias, Muaj dab tsi os niam laus Mooj Npaim? Mas Kab Npauj yeej quaj zuav zuav lawm xwb. Mooj Npaim thiaj li tias, Niam laus Kab Npauj, kuv hais rau koj nawb, kuv yuav mus lawm os. Es kuv mus zaum no tsis yog kuv tuag mog, tab sis yog kuv mus ua nyab xwb. Kuv qhia koj, koj txhob qhia rau niam nkawd nawb. Kuv mus ua nyab zaum no yog kuv mus ua nyab nyob rau zaj teb lawm. Kuv tus txiv yog Looj Xwm os. Niam hluas, koj hais dab tsi li ntawm ko na? Txhob hais tej ko tsis yog lus. Niam laus Kab Npauj, koj mloog twj ywm kuv hais os, nyob tsam koj tsis nco qab. Ntawm no yog qhov tseeb tiag, kuv tsis xav qhia rau niam nej kom nej nyuaj siab xwb. Tab sis tshuav ib yam uas kuv xav faj rau koj nawb, yog tias hnub twg kuv tsis nyob lawm, es lub xeem Foob tuaj txog no ces koj qhia rau lub xeem Foob hais tias kuv tos tos lub xeem Foob tau ib lub hlis ntau no es tsis pom lub xeem Foob tuaj, es kuv pab tsis tau kuv tus kheej lawm, vim kuv ua tsis tau li lub xeem Foob tej lus hais, lawv tuaj hu kuv teb lawm, ces kuv thiaj li yuav tau mus yog luag sev. Es lub xeem Foob tsis tuaj ces ntshe kuv yuav mus lawm. Tab sis tsis yog kuv tuag no, kuv mus ua nyab xwb, tiam sis mas lub sij hawm ib tsug 13 hnub no kuv yuav mus tsis tau tau rau hauv lawv zej lawv zos, es kuv tseem yuav mus hloov cev mob sab ntuag. Yog tias lub sij hawm ib tsug 13 hnub no ces yog lub xeem Foob tuaj nrhiav kuv no ces koj qhia li ntawd rau lub xeem Foob os. Niam hluas, koj hais dab tsi li ko na? Tej ko tsis yog lus, txhob hais. Peb tseem yuav kho kom tau koj hos, koj yuav mus ua nyab qhov twg na? Kav tsij zoo los tsuag tsuag tso. Koj yuav mus yuav leej twg los mam mus mas, koj yuav mus yuav lub xeem Foob los mam mus, niam peb tsis txwv koj lawm. Mooj Npaim thiaj li tias, Niam laus, kuv qhia rau koj, lub xeem Foob nws twb tsis tau muaj poj niam, tsuas yog lawv dag xwb os. Tab sis kuv tos tsis tau lub xeem Foob lawm es Koj nco ntsoov kuv tej lus no nawb. Qhia li ntawd rau Luj Xeem Foob os. Npoo npaim os, hais li ntawd ces nws txawm luag ntxhi rau nws tus niam laus ces nws txawm qi qhov muag foo rau sab tod lawm. Npoo npaim tus niam laus thiaj li hu hu Npoo npaim tias, Niam hluas Npoo npaim, txhob tsaug zog, txhob tsaug zog. Npoo npaim thiaj li tias, Kuv tsis ua cas niam laus, txhob txhawj, kuv saib saib kuv lam qi muag xwb. Ces Npoo npaim qi qhov muag qhov ntawd lauj, Npoo npaim cia li looj hlias qhov ntawd tsis hnov li lawm. Lawv muab Npoo npaim diaj npaum li twg los Npoo npaim tsis hnov, tab sis Npoo npaim yeej tseem ua pa, lawv cia quaj zom zaws. Lawv zov zov Npoo npaim los txog ib tag hmo kiag xwb ces Npoo npaim tus pa yaj ntshis lawm lauj. Lub sij hawm ntawd ces Looj Xwm twb tuaj tos tau Npoo npaim. Npoo npaim lub cev yaj ntshis, lub cev uas lawv sib qog quaj sib tw hu ntawd ces twb tsis yog Npoo npaim lub cev lawm. Looj Xwm khaws tau ib yav tog cav coj los yees siv rau lawv lawm xwb, lawv twb tsis paub. Ces Looj Xwm twb coj Npoo npaim lub cev mos sab ntawd taug kev los mus lawm lauj. Ib tag hmo nyob rau xiab 15 Npoo npaim txoj sia tau tu nrho, lawv sib tw quaj. Tiam sis lub sij hawm no Luj Xeem Foob tseem nyob rau puag pem hav zoov. Nws tuaj nrhiav nrhiav Npoo npaim tau peb plaub hnub sib lag sib liag no nrhiav tsis pom hauv kev los li. Ces hmo no Luj Xeem Foob txawm los pw nyob rau pem Npoo npaim lawv ntug teb. Tab sis nws yeej tsis paub hais tias ntawd nyob rau ntawm Npoo npaim lawv ntug teb li na, vim rau qhov tias tej no zoo nkaus li laj kab li laj kab xwb ces Luj Xeem Foob yeej ntsia tsis tawm li lawm. Hmo no yog hmo xiab 15 kiag lawm. Ces ua cas Luj Xeem Foob paib me nkhaus tes txawm los qw zom zaws rau Luj Xeem Foob tias, Ib yawg, ib yawg, koj rau siab pw diam koj tsis pom tim lawv zos tias muaj ib co neeg tiv ruam tsis ruam, lawv muaj ib tug ntxhais hluas nkauj tias twb tsis tau tuag na, es muaj ib tug heev neeg cia li nqa ib yav cav coj los hloov xwb, lawv cia li sib tw plhws yav cav ntawd quaj xwb. Zaum no ces peb yuav tau mus haus kua nqaij tim lauj. Luj Xeem Foob hnov dheev li ntawd, Luj Xeem Foob thiaj li hais tias, Nej hais leej twg nyob qhov twg? Lawv muaj ib tug ntxhais hu tias Npoo Npaim nyob puag tim zos puag tid na. Muaj neeg tuaj coj mus ua nyab lawm tab sis mus ua nyab rau sab nruab yeeb lawm, es lawv muab tau ib yav cav coj los hloov es tsev neeg yeej tsis paub li na, tsev neeg mas quaj tsis quaj. Niam hluas ntsum wb mus saib los mas wb xav luag kawg nkaus li. Lawv tseem yuav npaj tua nyuj tua npua, tseem yuav npaj mus haus ntshav no. Luj Xeem Foob thiaj li tias, Yog ua cas neb ho mus tau kuv ho mus tsis tau? Tus hu tias Npoo Npaim no nyob rau lub tsev no qhov no qhov no puas yog? Nkawd thiaj li tias, Yog kawg. Ces thaum no Luj Xeem Foob thiaj li tias, Yog li ntawd neb mus li cas coj kuv mus thiab. Ces thaum no ob tug poj ntxoog thiaj li coj kiag Luj Xeem Foob los ua cas Luj Xeem Foob sawv tsees los mus no, tej laj kab uas Luj Xeem Foob los lug lug ntawd ua cas rov qab du lug li qub, rov qab yog ntug teb kiag lawm xwb. Tsis muaj laj kab tsis ua li cas li lawm, Luj Xeem Foob thiaj li dhia daj lag los mus taug kev los mus li na. Mas lub sij hawm no qhov uas tsis muaj laj kab tsis muaj dab tsi li ntawm no mas yog lawv xav hais tias Npoo Npaim tag sim neej lawm, ces lawv tau muab Npoo Npaim tshem dab tshem qhua lawm na, ces txoj kev ua neeb qua ntawd thiaj li rov qab ploj thiab pawv tag, Luj Xeem Foob thiaj li rov qab pom hauv kev tuaj mus lauj. Tiam sis thaum no Luj Xeem Foob taug kev tuaj mus ces twb yog yav yuav kaj ntug ntawd lawm. Luj Xeem Foob tuaj mus txog ntua rau puag nram ntug zos nram no ces twb pom kev dawb vog lawm lauj. Luj Xeem Foob tsis muaj cuab kav los mus rau pem zos thiab os, neeg coob coob nws paub tias nws yuav nti tsis tas lawv cov qhov muag thiab. Ces nws los nyob puag tim ntug zos no xauj thiab saib tuaj mus xwb lauj, lawv quaj qog qeb nyob rau hauv Npoo Npaim lawv lub tsev tuaj mus xwb. Luj Xeem Foob tsis paub tias yog ua li cas nws nyuaj siab kawg nkaus, yog Npoo Npaim ua li cas lawm tiag, thiab yog li cas tiag ua cas cov nyuam poj ntxoog ntawd los hais li ntawd thiab. Cov nyuam poj ntxoog ntawd ho tsis paub tias tus coj ntawd yog leej twg li thiab. Ces Luj Xeem Foob tos seb puas muaj lub hwv tsam uas tau ntsib Npoo Npaim lawv tsev neeg ib tug twg Luj Xeem Foob mam li mus noog xwb. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau kwv tsoom me phooj ywg uas nej caum caum nrog kuv mloog los txog ntua lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Nco ntsoov txhob nco qab like thiab subscribe pub rau kuv txhawm rau qhov koj thiaj li yuav tau txais mloog ntu yuav los tom ntej no. Es cia rau peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm ntu, mam li nyob zoo nej es ua tsaug ntau.